Twongeye kubashimira inshuti z'akadasohoka no munsi tariki 27 z'ukwezi kwa gatatu 2025 i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku cyiciro cy'umuryango w'abibumbye habereye inama ibijyanye n'umutekano kuri iyi si. Noneho bimwe mu bintu byasohotsemo ariko noneho twibanze ku bibazo biri hafi ahangaha mu burasirazuba bwa Kongo, nabyo ntabwo byabura kuganirwaho, byabura kurebwaho cyane yuko ni bimwe mu bintu by'ingenzi iyi si biri kurebaho cyane hariya hantu mu burasirazuba bwa Kongo. Bimwe mu bintu biberayo buri muntu wese aba ashaka kumenya amakuru ariyo yose yaba afitanye inkomoko nabyo. Rero byabashije kubaho yuko iyo nama iba, noneho uhagarariye Kongo aza guhabwa ijambo. Arangije ibintu yatangaje ibintu biteye ubwoba cyane. Yavuze ngo kimwe mu bintu biri gutuma iriya ntambara kimwe mu bintu byatumye iriya ntambara ni urupfu rwa Habyarimana. Ati ubundi mbere y'uko babanza kureba iyo ntambara aho igeze n'uko yatangiye, babanza bakavuga ngo ese uwishe Habyarimana niwe wagakwiye kubanza kubazwa inkomoko yabyo iri. Kubera yuko FDLR yabashije kujya muri Kongo, yagiye muri Kongo kubera yuko Habyarimana yabashije kuva ku butegetsi. Habyarimana yakuwe ku butegetsi, ingabo ze na bamwe abantu bari bafatanyije barangije ahita bahungira muri Kongo bya FDLR. Ati rero iyo hataba yuko Habyarimana aza gupfa, FDLR ntabwo ibiriho. Rero kugira ngo barebere ikibazo muri aka kanya, ahubwo bahita bakirebera kwa Habyarimana mu rupfu rwiwe n'uwabashije kumwica akabasha kubibazwa, cyane yuko ikibazo gihari ari cyo u Rwanda ruri twitwaza ruvuga yuko impamvu mu 23 impamvu u Rwanda rushyira ubwirinzi hariya hose nuko hari FDLR kandi igomba kuzagaruka itera u Rwanda, kandi ikaba yarakoze ibintu bibi yarangiza igacumbikirwa n'umuturanyi kandi ikagihora ivuga ko ishaka gutera u Rwanda. None uwari uhagarariye Kongo muri iyo nama y'umuryango w'abibumbye yavuze ngo ibyo byose inkomoko yabyo ni uko habashije kubaho urupfu rwa Habyarimana. Kuba harabashije kuba urupfu rwa Habyarimana niyo mpamvu ikomeye cyane yuko bagomba kureba ese urwo rupfu rwabayeho rute n'icyaruteye, nicyo kiri guteza umutekano muke. Noneho bimaze kuvuga uko nguko wari uhagarariye Kongo amaze kuvuga gutyo, ku ruhande rw'u Rwanda narwo rwari rufite uruhagarariye Olivier Nduhungirehe. Ubwo nguwo yahise yaka ijambo nawe arangije amera nk'usobanura uko ku ruhande rw'u Rwanda icyo rwabivugaho. Yahise avuga ngo, yahagurutse aravuga ngo ikibazo kiri hariya muvuga ubusugire bw'igihugu cya Kongo u Rwanda ruhungabanya uko mubivuga, ariko Kongo ntabwo ariyo yonyine ifite ubusugire butagomba kuyegayezwa. N'ibindi bihugu bifite ubusugire bugomba kubahwa, kandi icya mbere ni ukubahana. None guhera mu ibyo harabura iminsi 11 kugira ngo u Rwanda rubashe kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Mu Rwanda mu 94 rwari rutuye na miliyoni 7. None barangije habashije gupfamo miliyoni 1. Ababashije kuyica abo nibo bahungiye muri Kongo, bagiye muri Kongo kongera bakira, yakiriye abantu basize bishe miliyoni yose, yakira abantu basize bakoze jenoside. N'ikimenyimenyi ejo bundi twabashije gushyikirizwa umwe mu bantu bari bakuriye FDLR, barangije bamugejeje mu gihugu witwa General Gakwere. Uwo nguwo hamwe n'abandi bagiye bagaragara bagendaga bava muri Kongo, kandi mu kugira ngo aze mu Rwanda avuye muri Kongo yaje yambaye inifomo y'igisirikare cya Kongo. Urumva umuntu wasize akoze jenoside yaragiye Kongo imwambika imyenda irangije, muri make yari ishyigikiye jenoside yabaye. Kubera yuko umuntu wahavuye yaragiye bahita bamwimika
bamushyira imbere. Noneho birangije uwo nguwo niwe muntu uwo nguwo Gakwerere niwe muntu wabashije kwica umwamikazi w'u Rwanda Rosalie Nyiragicanda, arangije aramwica, arangije aragenda. Igihugu cy'igituranyi cyagakwiye kuba cyaradufashije kugira ngo tubashe kurwanya izo nkozi z'ibibi, kirangije kiramucumbikira, kirangije kimuha karibu, kimuha ikaze, kimuha aho yicara, kimuha harira, kimuha n'aho aryama. Mu by'ukuri ubwo mwabashije kubaho ubusugire bw'igihugu cy'u Rwanda, none ku kimwe bwo mushaka ubusugire bw'igihugu cyanyu kandi mudashaka gutanga ubusugire bw'igihugu cy'abandi. Ubwo ngubwo aho ngaho muri kuvuga gutyo, icyo ngicyo muri kuvuga ngo bya Habyarimana si cyo ntandaro y'ikibazo. None ubwo ngubwo ejo bundi hafatwa Goma, mwabashije gufata intwaro, Kongo yabashije gufata intwaro zerekeza mu Rwanda, irangije yararashe amazu arenga 200 yose yahuye n'ikibazo. Ubwo ngubwo izo ngizo ubwo nibwo busugire mwebwe mwabashije gutanga ubusugire bw'ibindi bihugu. Murangije FDLR yabashije gutera u Rwanda inshuro nyinshi cyane ishaka kwinjira, kandi muri uko kwinjira yinjira ari mwebwe muyibitse, ari mwe mwayibikiriye, ari mwebwe mubasha kwicungira umutekano. None ubwo ngubwo ibyo bibazo muba muri kuzana ntabwo ari uko ubwo busugire bwanyu, ntabwo ari uko kubwangiza, ntabwo ari uko butabashije kubahwa, ni icyaha. Kandi kuba butabasha kwangizwa n'ubw'abandi ntabwo bukeneye kwangizwa. Rero buri utabashije kubaha ubusugire bw'ikindi gihugu, nawe ubwe ntibukwiye kubahwa, kubasha gushyirwa mu ngiro nk'uko nguko muba muri kubisaba. Noneho ubwo ngubwo byakomeje, ariko nubwo muri UN byari bimeze gutyo, inyuma hano mu burasirazuba bwa Kongo byari bikomeye. Ingabo za M23 ziri kuraswa cyane na za drone z'Ububirigi, barimo barabamanuriraho umuriro, bari kubamanuriraho ibisasu, ku buryo bivugwa yuko hari indege ya M23 yabashije guhanurwa, yabashije gutwikwa. Ayo makuru ari kugenda acaracara yuko noneho M23 yabigiye kwihimura ku bintu, ku bugambanyi, kusagarirwa n'Ababirigi n'ingabo z'Ababirigi zabashije kuba zaza zikifatanya n'iza Kongo ngo babashe kurwanya M23. Ubwo ngubwo aho ngaho naho nyuma y'uko M23 yishubije umujyi wa Walikale, intambara irakomeje. Ntabwo bifuza yuko baharenga Abakongomani ndetse n'Ababirigi, ntibifuza yuko ingabo za M23 zabasha kurenga aho ngaho, cyane yuko bari mu nzira ijya Kisangani, kandi baramutse bagezeho Kisangani ni uko byagenda kose bahita bafata ikibuga cy'indege, hakahita baho kubangamirwa ibyo bibuga by'indege. Izo ndege za drone zabashije kuza muri Kongo zaba zibuze aho zihagurukira. Noneho hari abandi bari kwitwikira intambara ya Kongo M23, nabo bagiye gufatirana Kongo ikiri muri ako kajagari, bahite batangaza ubwigenge. Abo nta bandi ni intara ya Katanga. Iyo ntara ya Katanga nayo irashaka ubwigenge, isabashaka gutangaza ubwigenge bwo kwigenga kw'intara ya Katanga. Iyo ntara ya Katanga muyibuke niba mu mujyi wa Lubumbashi, uwo mujyi wa Lubumbashi aho niho haba ikipe ya Tupusa Mazembe musanzwe muzi. Iyo ntara ya Katanga rero ushobora kwibaza ngo iramutse ivuye kuri Kongo yabihombye iki? Yabihombye ikintu kinini cyane ko intara ya Katanga ikubye u Rwanda inshuro 18. Rero urumva Kongo yabibuze ibintu bikomeye byinshi cyane. Rero iyo ntara ya Katanga ntabwo ari bwo bwa mbere abitekereje ibyo kwigenga, yabihereye kera cyane. Ubundi cyari igihugu cyigenga, ariko Ababirigi bakatse ya mipaka nk'uko nande hose byagiye barayifashe. Iyo ntara ya Katanga bemeka kuri Kongo ziba Kongo. Rero bahoze baharanira kwigenga cyane, ntabwo byaba bije ubu ngubu, ni ibintu bisanzwe biri aho ngaho. Hari n'umutwe witwaga Katakatanga mbere, ubwo ngubwo uwo mutwe waje gucika intege n'ibindi, ariko hagiye habaho n'ibintu byinshi cyane. Mwibuke n'amatora aheruka muri Kongo, hari habaye Tshisekedi yarahanganye na Moise Katumbi. Mwibuke byabayeho yuko
Tshisekedi abasha kumutsinda, ariko ntiyari yamutsinze nuko habayeho yuko bagorofanya ibintu by'amatora bakagira ukundi babigenza. Rero Moise Katumbi akomoka muri kariya gace ka Katanga, ari nawe bosi wa Nyiritukusa w'Amazembe. Rero mu by'ukuri urumva yuko Kongo iri mu bibazo cyane, irimo irahangana n'ukuntu M23 iri kwitsinda, irimo irahangana n'ukuntu iri kwemeka ibintu ku Rwanda, irimo irahanga. None hajeho n'ikibazo cya Katanga cyo guharanira ubwigenge bwayo. Urumva ni ibintu bikomeye cyane. Andi makuru azajya agenda atambuka tuzayabagezaho. Mujye mwibuka gukora subscribe kandi cyane yuko ari iby'ingenzi.